¿Qué haces? Baja la pistola o nos vamos a hacer daño. Necesito saber si me sigues queriendo. ¿Qué? Lo has oído perfectamente. Me sigues queriendo. ¿Por qué no guardas eso y hablamos tranquilamente? Quiero que me contestes. No pienso decirte que te quiero mientras me apuntas con eso. No sería sincera. Necesito saber si te sigo importando. Es que no sé por qué me está diciendo esto. Pero podemos hablarlo. Baja la pistola, por favor. A ver. Si quieres, podemos... ¡Hombre! Llevo intentando hablar contigo semanas y no hay manera. Se ve que esta es la única forma de que me escuches. Vale. Puedo entender que últimamente te sientas ignorada. Pero no vas a solucionar las cosas con una pistola. ¿Lo entiendes? Aquí la que tiene que entender algo eres tú. Tienes que entender que yo necesito saber si te sigo importando, si me quieres. Vale, tranquilízate, por favor. Vale, quizás tienes razón, pero no hay nada que no podamos hablar. Baja la pistola. No, vamos a hablar aquí, ahora y de esta manera. Dime qué te he hecho. Pues no me prestas ninguna atención porque haces como si no existiera. Y lógicamente no me tienes en cuenta para nada. ¿Hace cuánto que no me miras? Te miro todos los días. Ya, me miras pero no me ves. Joder, que te importa mucho más lo que los demás ven en mí. ¿Pero qué dices? Eso no es cierto. Sí lo es, y lo peor de todo es que no te das cuenta. Que yo no tendría que estar diciéndote nada de esto. Que no es justo. Que yo no me lo merezco. Pero cómo te encanta hacerte la víctima, ¿eh? Siempre con el mismo rollo de que con lo buena persona que eres no te mereces nada malo. Yo no me hago la víctima. Es que eres tú la incapaz de reconocer lo mal que me tratas. Que no me haces ni puto caso. Y tú eres una egoísta. Sabes perfectamente que ahora hay personas que me necesitan más que tú. ¿Egoísta? Sí. Mira. Siempre te he apoyado en todas tus decisiones y te he seguido allá donde has ido. Que te has equivocado muchísimas veces y yo sigo aquí contigo. Pero tú a la primera de cambio vas y me abandonas. Ay, pobrecita de ti. Pues si tanto daño te hago, ¿qué coño estás haciendo aquí? ¿A qué vienes amenazándome con una pistola? Porque estás tan ciega y sorda que es la única forma que tengo para que me escuches. Porque yo no soy como tú y tiro la toalla a la mínima. Pues estás muy equivocada si crees que voy a caer en tu chantaje. Hombre, yo sí que no pienso aguantar esto. Que no te das cuenta. Te escucho, ¿vale? Te escucho. Pero por lo que más quieras, aparta eso de ahí. Por favor. No me siento valorada por ti. Siento que te doy igual. Que no haces nada por sacarme una sonrisa. Que no me valoras, es que es eso lo que me está quemando. Lo llevas todo al extremo, sabes que no es así. Y una mierda. Mírate. No, mírate. Sabes que odio esa camiseta. Que odio cómo te queda. Y aún así vas y te la pones. Mira cómo sales de casa peinada. Que ya no te arreglas. Que ya te da igual cómo te vea. Tú antes no eras así, Lucía. Ya no te esfuerzas por hacerme sentir bien. Es que siempre me ha dado igual si a los demás les gusta mi peinado, mi camiseta, mis bragas. Y me parece muy bien. Pero no te debería dar igual que me importe a mí. Últimamente también me ha dado igual si a ti te gusta o no. Por lo menos empiezas a aceptarlo.
¿Te acuerdas del accidente de mi padre? ¿Qué viene eso ahora? Perderle fue lo más duro que me ha pasado en mi vida. Y fuiste tú la que me sacaste del bache. La que me impulsó hacia arriba. Y es que momentos como ese, pues, solo te he tenido a ti. ¿Y ahora, Lucía? ¿Ahora qué? ¿Por qué me dejas caer? No lo sé. Lo siento mucho, pero no lo sé. Tal vez le haya dado más importancia a otras cosas o quizás... Ahora mismo solo puedo pedirte perdón, ¿no? Porque además mereces que te pida perdón. Quiero que te quede claro una cosa. Si estoy aquí con una pistola, es porque quiero que seamos felices. Y si no lo conseguimos, pues yo prefiero acabar con todo. Te prometo que a partir de ahora no me voy a olvidar de quererte nunca más. Y te prometo que no vas a tener que volver a llegar hasta este punto para hacerme reaccionar. No necesito oírtelo decir. Necesito creérmelo. De verdad. Lo necesito.